Pour moi, ما نقدرش نهضر على module ندخل directement في l'essentiel, genre فواش راكو تقراو في l'université. لازم نهضروا شويه على هذاك le module منين جا وعلاش جا وكيفاش. Sinon القرايه حتجيكم سامطه sincèrement. Donc راح نهضروا على the marvelous world of crystallography. Donc on ne peut pas parler de la cristallographie déjà sans parler des rayons X. Ok? كاين اللي كي يسمعوا rayons X يخموا في la science-fiction كيما les pistolets rayons X ولا كيما Superman. Superman عنده des super powers كيما super speed, كيما la résistance, وعنده تانيت X-ray vision ولا la vision rayons X. Bon, هادي كامل c'est de la science-fiction. Mais كي نهضروا على la cristallographie رانا نهضروا على une science, donc Pardon. Oui. رميسة. Oui. الصوت يتقطع شوية. Ah bon? Bon, هكا راكي Oui. تسمعي غير نتيا ولا؟ Non, راني نسمع فيك رميسة مع les autres سمعوا. Oui. Oui, c'est très bien. On se met bien. D'accord. Donc, بالك problème من عندك نور. Peut-être. D'accord. Donc, دوك نكمل. كما قلت لكم هنايا رانا نهضروا على la science-fiction, mais la cristallographie c'est une science, donc كاين nécessairement des lois ou des relations mathématiques, mais c'est aussi fascinant que la science-fiction, je vous assure. Donc, رانا نهضروا على les rayons X, كيفاش comment les rayons ont été découvertes. صرات en 1895. Bon, أنا نقول لكم على la date parce que c'est pas très, très ancien, 1895 quand même. Par هاد le monsieur اللي اسمه Röntgen. Röntgen هدايا دخل une fois laboratoire ديالو باش يدير une expérience, mais il savait pas que هذيك l'expérience ماهيش حتنجح, mais راح تخليه quand même يربح le premier prix Nobel de physique. Ok, donc هذيك l'expérience ديالو دار في un tube كيما هدايا, دار un faisceau lumineux pour éclairer un écran fluorescent. من بعد غطاه هدايا, غطاه هذاك le tube cathodique ب un carton noir. Ok, pour empêcher la lumière fluorescente de s'échapper. Donc, il a remarqué qu'il y a un écran dans le laboratoire qui rayonnait. ما فهمش علاش, alors que هو غطاه باش ما تدخلش la lumière justement. Mais donc, لقى بلي كاين des rayons اللي جازوا à travers هذيك la couverture. Il savait pas ce que c'est, donc سماهم X-rays ولا rayon X, X pour l'inconnu. مور هادية Röntgen a réalisé une série d'expériences sur هاد les rayons X اللي اكتشفهم. Il a trouvé que les rayons X traversent les tissus mous كيما في le corps ديالنا, كيما la peau, كيما الكبدة ولا القلب, mais il traverse pas les os, mais il traverse pas العظم. Donc il a pensé à remplacer هذاك l'écran اللي كان في laboratoire ديالو par un film photographique pour réaliser. Oui. Pardon. Je pense le slide تاعك مازالو في la première journée. Ah bon? Oui. Oui, non. مازالو في تاع study with ozone. Ah bon? Je sais pas quoi faire. نحي le partage ونعاود نرجعو. Non, tu Bon. Je vais arrêter le partage d'écran. ونعاود. Oh. هكذا راه يبان هكذا. Oui. D'accord. Donc voilà, هذا هو le tube cathodique اللي استعملوا في l'expérience تاعو اللي ما نجحتش. D'accord. Donc كيما قلت لكم, il a remplacé l'écran هذاك par un film photographique pour réaliser la première image aux rayons X en collaboration avec sa femme اللي حطت يدها و دار une image aux rayons X على يدها. Voilà, هذه هي la première image aux rayons X اللي بان فيها العظم والخاتم ديالها. OK, دوكا نروحو عند واحد اخر اللي استعمل هاد la découverte تاع les rayons X و appliquاهم. Donc Laue, Max von Laue, a contribué dans la naissance de la cristallographie. Il a déterminé la nature des rayons X, qui sont une sorte de rayonnement électromagnétique ayant une énergie plus élevée que l'ultraviolet, mais plus basse que le gamma, les rayons gamma. Ok, il a découvert aussi que les rayons X sont diffractés par les cristaux en particulier et qu'on peut représenter la diffraction تاع هادوك les cristaux sur un film photographique. كيما راكم تشوفوا هنايا استعمل les cristaux باش يدير la diffraction. Donc استعمل les rayons X ومن بعد كي صرات la diffraction دار شغل une sorte d'enregistrement على هادوك les rayons diffractés على un film photographique. Le premier كان هكا شغل عشوائي تاع le sulfate de cuivre. Le deuxième كان plus précis على le Zn blende. OK, ومن بعد هنا يجي le duo iconique, les Bragg, le père et le fils. Le père a inventé un spectromètre capable d'analyser les rayons X, هادوك les rayons X diffractés par le cristal. باش يعطينا هاد احنا نقولوا له cliché, صحاب matériaux يعرفوه. و le fils وليدو, à son tour, étant très fort في physique théorique ou les mathématiques, a démontré une relation entre la longueur d'onde des rayons X, la distance entre les plans qui contiennent les atomes et l'angle à laquelle les rayons X sont diffractés. هذه la loi la plus importante في la cristallographie اللي ولات حاجة très basique نستعملوها حتى لدوكا. OK, هاد le père et le fils ensemble, ils ont déterminé la structure cristalline تاع le sel, الملح, NaCl, parce que بكري كان عن بالهم les chimistes كانوا دايرين في بالهم باللي الملح c'est une molécule كيما الماء كيما الملح. شغل الماء عندك un atome d'oxygène لاصقين فيه deux hydrogènes ويمشوا وحدهم هكا une molécule. عن بالهم le sodium و le chlore في الملح كيف كيف كيما الماء. Mais داروا la diffraction des rayons X, خرجت لهم l'image, خدموا ب la loi de Bragg ولقاو بلي هذه هي la structure تاع الملح وماشي une molécule. كاين بزاف هذاك الوقت les chimistes اللي داقت لهم. C'est la première fois وين les chimistes كانوا غالطين و les physiciens كانوا justes. كاين même un professeur في ال chimie اللي قال لهم يا خاوتي, s'il vous plaît, دنو شويه l'atome de chlore لل sodium pour former une molécule justement. ما محملهاش. المهم هاد les Bragg خداو le prix Nobel en physique, de physique, pardon, la première fois اللي ياخدها un père ou un fils كيف كيف, ils ont partagé le prix Nobel. كاين même d'autres, كاين بزاف au fait, كاين plusieurs chimistes ولا physiciens اللي خداو les prix Nobel. في هاد le domaine تاع la cristallographie, parce que كانت حاجه très récente وكانت حاجه شغل اللي هذاك الوقت طرطقت الدنيا، شغل حاجه très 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 importante في كامل les domaines justement, كيما que ça soit في la chimie, la physique, la géologie, la biologie, surtout في la biologie وين كاين une scientifique اسمها Hodgkin, Dorothy Hodgkin واقيلا je pense، اللي لقات la structure تاع الكوليسترول، تاع البينيسيلين. كاين واحد le chimiste اسمه John Cornforth، هدايا قال لو كان هذه هي صح la formule تاع البينيسيلين، انا حنحبس la chimie وندورها نربي champignons. Mais au fait كانت صح هذيك هي la structure. Donc la cristallographie عطات لنا، خلاتنا نعرفوا les structures تاع plein de choses، ماشي غير les cristaux, les métaux، العفايس هادوما solides, mais même في la biologie, les macromolécules biologiques. قدروا هذاك الوقت يديروا لهم une technique de cristallisation وين يجيبوا une protéine ولا كيما البينيسيلين، اي حاجه يقدروا يديروا لها une certaine méthode هكايا يرجعوها un cristal ويديروا لها la diffraction des rayons X باش يخرجوا لنا la structure 3 dimensionnelle ديالها، واستعملوها باش يديكوفريو الامراض وتانيت الدواء. Voilà, donc c'est vraiment très très important, la cristallographie, في حياتنا في كامل les domaines. OK, دوكا نهضروا على cristallographie, le module, how to study crystallography. OK, on est d'accord que la cristallographie, c'est quelque chose de très visuel. Donc كاين اللي ربي عطى لهم un cerveau trois dimensionnel، يقدروا يشوفوا une maille directement، يعرفوا هادوك les atomes وين راهم، يعرفوا exactement وين راهم ويعطوك les coordonnées normal، وكاين اللي شويه شويه لازم يرسموا على ربي. Mais انا نشوف باللي la cristallographie اللي قريناها حنايا في la fac، ولا اللي راكو تقراوها ولا اللي راكو رايحين تقراوها، ماشي صعيبه بزاف. وعلاش؟ Parce que généralement les coordonnées يكونوا soit 0, soit 1, soit 1 sur 2, 1 tiers, 2 tiers، شغل حاجة باينة، ماشي des structures اللي يكونوا بزاف صعاب. Donc تقدروا quand même ترسموا، تخرجوا هاد les coordonnées اللي هما حافظة la plus importante انايا je pense في la cristallographie, parce que une fois تبدا t'imaginer، باقي normal تقدر دير des efforts و تعرف القوانين, la base, c'est bon. OK, donc العفسه الاولى اللي نهضروا عليها, c'est pay attention. Donc في le cours تبع مع le prof، تبع bien. دوكا كاين des profs اللي يرسموا bien في le tableau، يرسم لك un cube مسقم، les atomes باينين وين راهم، mais بالك كاين d'autres اللي خاطيهم شويه dessin, donc صعيب عليك نتايا باش تفهم وين راهم يدوروا les coordonnées. Mais quand même, pay attention toujours. يكون عندك في ال cours de cristallographie ورقه قدامك، la structure اللي يرسمها لك ولا la projection اللي يرسمها لك ال prof، عاودها sur un papier, parce que حاجه اللي تشوفها في التابلو ولا اللي تشوفوها في الورقه, c'est pas la même chose. Donc toujours عاودوا في الورقه تاعكم، essayez نتوما وحدكم تخرجوا هادوك les coordonnées, parce que لازم la pratique، لازم شغل même واحد يكون fort, mais لازم له la pratique. Donc toujours عاودوا les projections، وثاني poser des questions. Là, je pense que ماشي غير في la cristallographie، في كامل les modules لازم تبوزيو des questions, même حاجه تبان جايحه. C'est quoi une maille? OK, ال prof هضر لك c'est quoi une maille, mais quand même ماكش فاهم وشنو هي la maille، ما فهمتش le principe, normal سقسي. Même اذا ما عطاكش une réponse اللي بالك تفهمك 100%, mais راح تعطيك هذاك le début باش تبدا تفهم شويه وشنو هي هذيك الحاجه. OK, deuxième chose, pardon, make research. Déjà في le cours كي تكونوا تهضروا بالك prof يهضر لك حاجه كيما يقول لك le mot rayon X ولا يقول لك Bragg ولا يقول لك je sais pas انايا angle diffraction. انت بالك في L2 ولا في L3 ما تسحقهمش vraiment هادوك العفايس, mais c'est très nécessaire باش مليح كي يكون عندك des connaissances على un module باش تقدر في la révision t'avancer بلا ما دير des question marks. Donc كي تكون تقرا prof قال لك حاجه كلمه bizarre ولا سقسيه après زيد اكتبها, take notes, اكتب هذيك العفسه اللي ما فهمتهاش. تروح للدار كي تكون فارغ شغل هكايا تكون رايح ترقد عندك كان دير je sais pas انايا un angle de diffraction, n'importe quelle حاجه. روح go deep من الاخر, go deep, parce que اذا بقيت غير في la surface ما راحش تكون عندك une base de données اللي تخليك تريفيزي ولا اللي تخليك تحب هذاك le module. Donc روحوا même شوفوا l'histoire تاع العفسه, OK? في اي حاجه ماشي غير في القرايه. تحب la peinture روح اقرا كيفاش la peinture تخدمت كيف شكون le premier اللي جا في بالو يرسم وكيفاش عطيك déjà شغل تولي عبد شغل quand même عنده شويه في الراس, OK? Donc à chaque fois ديروا des recherches, que ça soit في le module ولا حاجه اللي سمعتها ال prof سمعت ال prof يهضر عليها sûrement كاش نهار راك رايحين تقراو عليها وتلقى روحك شغل واجد, OK? كاينه un autre point, c'est summarize معناتها ديروا des résumés. كي نقول ديروا des résumés ماشي معناتها تكتب غير les lois ولا le résumé يندار على حساب la personne. تما ما تروحش تجيب le résumé تاع صاحبك وتقرا منه, mais c'est pas très intéressant. Donc واش دير عندك le cours ديالك déjà لازم le résumé يبدا يندار quelques jours avant l'examen, OK? Donc ابدا ال cours ديالك راك تقرا كاين عفايس نتا يجوك باينين صاحبك ما يجوش باينين لازم يكتبهم في le résumé ديالو. Donc le résumé على حسابك نتايا ابدا تقرا خلي غير l'essentiel, les lois هادوك تاع la coordination ولا هاد العفايس. Bon باليش انا واش كاين نسيت واش كاين كاع les lois, la masse volumique هاديك تانيت. Mais قبل ما دير le résumé لازم تكون quand même فاهم. وفي la cristallographie انا je pense ماشي كاع le module cristallographie ماشي صعيب parce que عندك عفايس يتعاودوا شغل عندك une base اللي كي تفهمها c'est bon الباقي ساهل. عندك روح جيب par exemple structure CFC, OK? Structure CFC, c'est quelque chose de très basique. باينه وشنو cubique faces centrées عندك les sommets وعندك les faces centrées, les coordonnées. كي ترسم un cube مسقم وتعرف وين دير les واش يعيطوا لهم x y z, OK? نسيت واش اسمو. المهم كي تعرف bien وين ديرو وتعرف l'unité ديالك وين راهي entre un atome و un atome اللي يكون في les sommets عندك une unité وحده هنايا تقدر تعرف. وكل واحد كيفاش كاين اللي لازم لهم يرسموا ال cube complet وكاين اللي يقدروا يخدموا ب la projection معناتها عندك un cube تشوفوا غير من الفوق ومن بعد اكتب غير les coordonnées z من تما تقدر تخرج كامل les coordonnées تاع les atomes وما بلا ما تحفظ les coordonnées ni تاع les atomes ni تاع les sites octa و les sites tétra هادوك parce que تاني كي تعرف بلي un site octaédrique c'est بين يكون بين entre six atomes يكون بيناتهم la même distance. خلاص انت حوس ولازم توسع ماشي تشوف في غير un cube واحد لازم ترسم minimum 8 8 les cubes 4 من التحت 4 من الفوق. شوف l'atome اللي يكون في le centre وبدا تحسب وين راهم 6 atomes دايرين به de même distance. باش تلقى le centre تاع le site octaédrique. هادي شغل هادي عفسه رايحه تتعاود في كامل les structures, que ça soit CFC ولا cubique centré ولا primitive ولا même هادوك les structures cristallines, ZnS ولا NaCl كامل, c'est le même principe. كي تعرف ترسم le truc تاعك, la maille élémentaire, وتعرف كيفاش تشوف à l'infini, ما تبقاش غير في هذاك le cube ديالك. لازم t'imaginer هذاك les plans اللي يكونوا من الفوق, اللي من التحت, à droite, à gauche. هنايا تقدر facilement تخرج كامل les coordonnées ومن بعد تخرج كامل les sites octa, les sites tétra, les coordonnées اللي يكونوا. لازم تكون تعرف ثاني بلي ال zéro وال un كيف كيف في ال cristallographie, معناتها تاخذ غير le minimum, الحاجه اللي تكون par exemple انا par exemple un demi, un demi, un demi, كي تزيد لهم 1 1 1 1 راك في la même coordonnée. تسمى اي حاجه تزيد لها واحد في ال cristallographie عرف بلي c'est la même chose, donc تنحيها هكا تعرف t'éliminer و voilà. والباقي ساهل, genre les لازم تكون تعرف la relation entre la diagonale de la face, وين les atomes, وين كاين le contact entre les atomes, que ça soit le sommet ولا la diagonale de la face ولا de la maille. هادو كامل ب la pratique. عندك ورقة ارسم, toujours ارسم des cubes وبدا تحوس وعلاش le contact هنايا وعلاش ماشي هنايا. وتان استعملوا بزاف la projection de côté. هذه هي. كي يكون عندك هادو les informations de base راح تعاودهم في كامل les structures وراك حدير بهم كلش واش كاين في ال cristallographie, surtout L1, L2 pardon و L3 تاع les projections côté. لازم تعرف تاني عندك un vocabulaire اللي نستعملوه في la cristallographie كيما les groupes ponctuels, les groupes d'espace. وشنو هو groupe ponctuel وشنو هو groupe d'espace؟ لازم تعرف تفرق بيناتهم. و je pense انا في L3 عندك حكايتها كاع translation, translation و هذه هي. شغل les groupes تاني لازم تعرف وعلاش كاين في tétragonal, علاش كاين هادي, علاش كاين هادي. خذوا شويه من وقتكم، عندكم ساعه، شوفوا une vidéo sur YouTube على غير على هادوما les groupes d'espace و les groupes ponctuels، فهموها très bien. الباقي شغل خلاص تولوا تلعبوا بها cristallographie ولا غير c'est rien. OK, كي تكملوا تفهموا كاع هادوما les bases لتما تعرفوا شنو راح تحطوا في le résumé ديالكم. تقدروش تحطوا résumé كاع les structures ب les détails وبالحسابات كامل. شغل تولي تحط، تولي تشوف هذاك، تشوف la maille ديالك directement، ام عندك les coordonnées في راسك، راك تشوف les sites tétraédriques وين راهم، تعرف les coordonnées ديالهم. خلاص كي توالف les mailles هادو هاد les cubes, c'est bon. OK, le dernier point, c'est study with a friend, parce que كاين حنا عفايس نشوفوهم، كاين عفايس ما نقدروش نشوفوهم. Même si نتا تكون فاهم cristallographie ورايح تقري un ami, des fois يسقسيك هاد l'ami une question اللي انت jamais خممت فيها. بالك تبان لك banale، بالك تبان لك حاجه باينه simple, mais هذيك العفسه simple هي اللي لازم تروح تحوس شنو هي ولازم تفهمها، parce que كاين بزاف دوكا des chimistes تلقاه doctorant ما يعرفش وشنو هو ال pH، ما يعرفش شنو هو، ما باليش انا شنو هي un atome. Donc même هاد العفايس تاع la base لازم من داك لازم نعاودو نقراوهم، parce que tellement رانا راسنا عمرناه بالعفايس plus compliquées ب les relations mathématiques حتى les bases ننساوهم. Donc il faut toujours تعاود تولي la base، تعاود تشوف même هادوك les questions ساهلين. وهذه هي. Des fois تاني تلقى l'ami ديالك عنده un exercice ما نعرف منين جابوه. C'est bien يكون عندك des informations en plus يا لو كان حاجه صغيره. و و je pense أنا la cristallographie, كي تكون فاهم bien le cours وتكون فاهم la base, les exercices شغل ساهلين, شغل يتعاودوا. Donc ما تبازي على ال cours surtout. Après, مع الاخر كي تفهم كلش, عندك un TD تلقاه شغل vraiment ساهل, عفايس les mêmes questions يتعاودوا. عندك les structures في L2, les structures باينين واش حيطيح لك, ما عندكش بزاف. كي تكون فاهم كيفاش تخرج les coordonnées, باقي ساهل. عندك en L3 كيف كيف, toujours حيكون عندك translation, changement d'origine, هادوما دائما كاينين. Mais كي تكون عندك une bonne base, les exercices ساهلين, وتقدر تاني تحوس في الانترنت على des exercices, c'est toujours bien يكون عندك un plus. Ok, دوكا oui. Avant de passer هاد le point, كاين une question. قالت لك أمل: il pouvait pas avoir en microscope ولا ما كانش هذاك الوقت على les structures تاع البنسلين et tout. Oui. Est-ce que ما كانش؟ Non, بصح il faut savoir que كي نهضروا على les atomes, un microscope ماهوش حيشوف لك les atomes. Donc la diffraction des rayons X, c'est la méthode par excellence باش تفيزواليزي هذوك شغل l'arrangement تاع les atomes. بال microscope ما تقدريش تشوفي les atomes هكايا في l'espace وتقدري تعرفي شنو هي la structure ديالو. Donc هذه هي. Merci. Merci. Ok, donc هنا راح نهضروا على des recommandations, على soit des livres, soit des sites. Bon, أنا sincèrement ما لقيت عندي حتى ressource ولا recommandation, parce que عندي شحال من قريت وما خليت والو. Mais انا toujours واش ندير, عندي حاجه حبيت نعرفها, ما على باليش, عندي un chapitre, نقعد نحوس في الانترنت نشوف العفسه اللي تخرج عليا, هذه هي. Mais sinon ما تقدرش تلقى vraiment un site ولا un livre اللي فيه كلش. Donc ça dépend vraiment تاع واش راك تحوس ولا الحاجه اللي ما فهمتهاش. À chaque fois عندك une question, روح حوس عليها, حوس, اكتب des mots clés. عندك une question, حوس على كاع les mots clés تاعها. Déjà لازم تفهمهم ومن بعد تروح تحوس على la réponse هذيك la question. Mais حوس شويه في الانترنت ولقيت déjà هدايا واحد le site, bon, Mélusine, هدايا فيه plusieurs livres, هو فيه plusieurs livres, plusieurs cours. لقيت un cours على la chimie physique, هذايا chapitre 5. دوك نحط لكم هذا le lien directement, تروحوا لل chapitre 5, فيه le vocabulaire de la cristallographie, donc tout ce qu'il faut savoir, tout ce qu'il faut avoir comme vocabulaire على la cristallographie, كيما هنايا des définitions ولا les structures اللي تقراوهم en L2, هادوما كاع شغل le nécessaire اللي لازم تعرفوه. دوك ندير copier coller, je pense, ونحط لكم في le chat box. Bon, مع الاخر نحط لكم كاع les liens. Ok, donc هذا كيما قلت لكم فيه la base تاع la cristallographie, surtout اللي قراو L2, mais même اللي راهم L3 لازم تولوا تاني, لازم يكون عندكم la base. Ok, كاين هادي تاني application اللي vraiment très intéressante, اللي عندهم problème باش يماجينيو les structures en 3D, واسمها MTAPS Crystal Viewer. Ok, هادية تكتب les angles, تكتب la structure cubique et tout, يخرجوا لك les atomes, يخرجوا لك les sites octaédriques, les sites tétraédriques. تقدر دير une rotation على هذيك la maille باش تشوف وين راهم les atomes, وثاني باش تقدر تفهم شويه les coordonnées وين راهم et tout. Ok, كاين هدايا, هذا c'est un cours في faculté des sciences, université تاع العربي بن مهيدي ام البواقي. لقيت بلي c'est très très intéressant. واش فيه؟ Bon, فيها عفايس زياده على واش قرينا حنايا, parce que تاع, je pense, géologie, mais تلقاو فيه. كامل واش قرينا en L1, en L2 et en L3. Donc les projections stéréographiques, تلقاو des exemples, تلقاو les structures cristallines, moléculaires, ioniques et tout. On fait des définitions. Donc c'est vraiment très intéressant. تلقاو فيه روحوا la table des matières وحوسوا واش راكو حابين تعرفوا. OK, وكاين YouTube شغل هو اللي نعتمد عليه vraiment في القرايه, ماشي غير في la cristallographie. عندك حاجه تحب تعرفها, des fois la vidéo خير, des fois نعيا ونقعدو نقراو, déjà نقراها في هكا في un écran ننعس, donc je préfère حاجه visuelle, une vidéo, واحد يهدر وتاني شغل يوبليجيك باش تحط ال PC ديالك ولا تليفون وتقعد تقرا, تقعد تشوف وتستناه وقتاش يعطيك l'information اللي تحوس عليها, ولا ماشي غير تروح directement واش راك تحوس, شغل la phrase ولا. Donc حوسوا في يوتيوب واش راكو n'importe quelle حاجه. وهذه une chaîne très intéressante اللي يدير فيها des cours de cristallographie. Donc هذا يقري cristallographie ويفيلمي روحو, voilà. Donc تقدروا تلقاو des cours تاع L2, تاع L3 وتاني تاع ماستر, صحاب matériaux تلقاو تاع diffraction وهاد العفايس كاع ايتيك. Donc تلقاو une playlist تاع cristallographie. كاينه تاني هادي The Royal Institution. En fait, هادي ماشي غير تاع cristallographie, ماشي غير تاع chimie, mais تاع la science en général, parce que كيما قلت لكم déjà بلي لازم un module باش تقراه لازم vraiment تعرف عليه l'histoire ولا تشوف une conférence. انا cristallographie, personnellement, ça ma passion, c'est une passion sincèrement, parce que ça m'intéresse. هذه هي, نحب نشوف l'histoire كيفاش حتى Bragg لقى هاد la relation, même si ما نسحقوهاش في القرايه, ما نسحقهاش في l'examen, mais كي تاع واحد يعرف واحد ما يعرفش, c'est pas la même chose. Donc هادي تلقاو فيها des conférences, تلقاو فيها des vidéos, des documentaires على plein de choses. Donc هاد la chaîne بزاف هايله, je vous invite à checker هاد la chaîne. OK, وكاين bien sûr Ozon Source اللي تلقاو فيه des résumés, des cours, des séries d'exercices بال corrigé في تاع كامل les niveaux من L1 حتى الماستر. تلقاو les résumés تاع cristallographie, حوسوا في L2 ولا في L3, تاني كاين les deux semestres, لازم برك تحوسوا, sûrement تلقاو. حوست البارح انا لقيت تاع cristallographie. Donc تلقاو كامل les modules, c'est vraiment très intéressant, des cours اللي حطوهم des étudiants. Donc كل واحد واش حط, كل واحد عنده une série بال corrigé حطا, كل واحد عنده résumé يحطو, mais bien sûr ما il faut pas dépendre d'un résumé تاع كش واحد. نتوما شوفوه, OK, خذوا منه des idées, بالك حاجه هربت لكم ولا, mais toujours ديروا le résumé ديالكم في كامل les modules, parce que يجي نهار وتحقوه vraiment. دوكا كنت تقراو cristallo, بالك حديروا matériaux comme spécialité ومازال ما على بالكمش, donc حتسحقوا هادوك les modules, parce que في الماستر cristal matériaux حنتعاودوا ال cristallo تاع L2 تاع L3, تعاودوها شغل la même, تعاودوها برك في un seul semestre و deux modules différents, واحد structure, واحد cristallographie. Donc n'importe quel module لازم لكم les cours ديالكم, les résumés تاع licence, ولا بالك كاش نهار ديروا دكتوراه ما تبقاوش تحوسوا على les cours منا من اللي هيك, عندك résumé تاعك على حسب فهمتك, هذاك هو الصح. OK, هذه هي pour les recommandations. دوكا Q&A, اذا عندكم n'importe quelle question تقدروا تسقسوا, ولا ما باليش انا في cristallographie ولا في les niveaux L2, L3 ولا même في الماستر. Donc any questions? Donc, merci beaucoup, Romaissa. بلا مزيان. Si vous avez des questions, posez-le. فتحوا les mics تاعكم ولا كتبوا لنا في ال chat box, donc رانا Même une remarque ولا أي حاجة. I have questions. Ok. Par rapport au matériau, نقراو les défauts تاعنا. Oui. ما نبانش كاع راه صاري فيها. Est-ce que نقراها بصح خفيفة الى ما فهمتش la question, est-ce que زعما حاجة خفيفة ولا؟ كيف حتى نقراها هذه les défauts cristallins, est-ce que نقرا ال cours تاعي direct نروح؟ تقراوها normalement S2 ياك؟ S1, S1. S1, ok. Bon, تقريك normalement madame حمشاوي, madame حمشاوي تقري bien وعندها ال cours ديالها بزاف مرتب, donc حوس. Bon, le cours تاعك لازم تكون فاهمو, لازم تفهمو شنو هو les défauts. Bon, هادوك باينين, mais لازم دير les exercices و les examens, حوس les séries d'exercices ولا les examens تاع العوام اللي فاتو, parce que l'examen يكون شويه تتلف لك شويه, surtout اذا ما كنت jamais شفت sujet, بالك تتشوكا شويه نهار l'examen. Donc كيفاش حيكون عندك des réactions اذا راني شافيه bien. Bon, sincèrement مانيش شافيه bien, ok, mais حوس على les séries parce que sûrement راك رايح تفتاجئ اذا ما شفت déjà. Ok, thanks. Mais sinon, le cours ديالها بزاف bien, ok. Donc كي تكون فاهم bien le cours, روح دير les exercices والفهم, هذا ما كان. هذيك صح. Yes. ايش عندهم des questions ولا تقدروا normal؟ Des questions, أمل، أنفال، متين؟ حسابك شغل كاع داخل رايحين يديروا cristallo كاع عجبتهم وكاع راهم ساكتين, السكوت انا علامة الرضا. صح, واش رايكم في la cristallographie؟ La cristallographie انا, bon, انايا ماشي نهضر, قلت لها تجيبني, خاصة شغل كي تعرف بلي NaCl structure تاعو, كي تبدا تاكل في الملح تبدا تخيل. صح, تولي تشوف le monde différemment. Oui, exactement. على جال هذا اللي شغل حبيت ال cristallographie ال matériaux عامة. Donc y a une question, متين قال لك واش هما les modules essentiels تاع la spécialité matériaux؟ D'accord. Donc, bien sûr, la cristallographie. Déjà, أنا كي درت matériaux كانت في بالي cristallo, قلت ok نروح لها غير على جال cristallo, mais اكو رايحين تقراو cristallo في ال S1, في ال S1 تقراو تاع le même programme تاع L2 L3 تعاودوه, ومن بعد en S2 وثاني en master 2 رايحين تقراو la cristallo, mais la radiocristallographie. تبداو تما تقراو على les rayons X, على la diffraction, على les méthodes de diffraction, تقراو على كامل les méthodes تاع Bragg, تاع Laue, تعاودوا تقراوهم كاع يتيك. واش حكيت لكم قبيل هذوك تقراوهم en master 2. Mais sinon, à part la cristallo, كاين les modules essentiels. En fait, كاين plusieurs modules essentiels اللي عندهم coefficient 3, كيما chimie de coordination, تقراو فيها على les complexes. عندكم تاني chimie de corrosion عند madame كيلو, chimie organométallique, هنا تدخل شويه l'organique. وفي ال master 2, master 2 راح تقراو شويه على la bio-inorganique, شغل la relation entre la biologie و la chimie inorganique, تسمى les métaux اللي كاين في le corps humain ولا في la nature, في les êtres vivants. كاين عندكم تانيت chimie supramoléculaire, هادي تنقراوها en master 1 و master 2. هادي. Supramoléculaire, ça concerne عفسة شغل vraiment في l'innovation. كاع واش تقراو, même le prof, les exemples اللي يعطيه لكم كامل تاع عفايس اللي ندارو في 2000 في les années هادوما جدد, يعني عفايس جدد. Déjà, c'est une science جديده. هذه هي واش. Donc, أمال قالت لك بلي l'année passée, j'ai raté presque tous les cours تاع cristallo L2. Est-ce que كاين une chaîne YouTube ولا كاش site نلقاهم تماك؟ Bon, تلقاي في Ozone Source. لازم يكون عندك ال programme déjà. كي يكون عندك ال programme, essaye ديري انتي des efforts وحدك, parce que اذا شفتي غير un résumé ولا un seul cours, ما كيش حت تفهمي bien كامل le programme. Donc عندك programme تاعك, عن بالك بلي في هاد le chapitre قريتو على هادي وهادي هادي, روحي حوسي في. Déjà حطيت لكم des chaînes YouTube, sûrement تلقاي فيهم le programme تاع L2. حطيت لكم تاني عندي des sites اللي دوك نحطه لكم في ال chat box, تما تلقاي كاع واش قريتو في L2. Mais شغل لازم ديري شويه un effort باش mais sinon, c'est pas grave. نعرف انا قرات معايا وحده بشرى, jamais قرات cristallographie في ال licence, mais كي راحت قرات معايا master chimie des matériaux, حنا كامل كان عندنا une base في la cristallographie, غير هي jamais قراتها, mais quand même elle a assuré وطلعت و normal. Donc كي ديري des efforts, ما كاش كاع مشكل. حطيت لكم en tout cas دوك من بعد نحط لكم les sites هادوك. Donc انفال قالت لك باللي انايا عجبتني cristallo تاع L2, c'est pour ça راني حابه ندير matériaux, ورانا نستناو باش نزيدو نقراو تاع cristallo تاع L3. Donc la plupart تاع les gens, je pense, لي قراو cristallo في les 2 ans هذوما L2 L3, عجبتهم على جالها حبوا يديروا matériaux. Mais je pense que كاين différence بين la spécialité chimie des matériaux et cristallographie. Oui, exactement. La cristallographie, نقدروا نقولوا بلي c'est une méthode اللي نستعملوها في كامل les domaines. هي c'est une méthode باش ديري بها ديري la diffraction, ديري la diffraction par les rayons X باش تدرسي un matériau اللي يكون cristallin, تسمى تدرسي les cristaux وتخرجي les propriétés باش après soit ديري des modifications على هذاك ال matériau ولا المهم. Mais كي نهضروا على la spécialité chimie des matériaux, ما فيهاش غير la cristallographie. Chimie des matériaux, ça concerne كامل les types des matériaux, كيما les matériaux القدم كيما polymère, céramique, les métaux, ولا العفايس جدد كيما semi-conducteurs, كيما les nanomatériaux, كيما les biomatériaux. تسمى vraiment فيها بزاف عفايس, فيها la biologie, فيها وين كاين métal, وين كاين atome de métal عندك رانا نقراو عليها. Donc ما ديرش في بالك بلي تقراي غير la cristallographie ولا غير عفايس en 3D. ماكو رايحين تقراو بزاف عفايس, راكو رايحين تقراو على les charbons actifs, على les semi-conducteurs, على la corrosion تاع les métaux, بزاف عفايس. على بها je pense que c'est une spécialité très très intéressante, parce que sûrement تلقى حاجه تحبها فيها. وثاني c'est une spécialité على عفايس اللي فيهم l'application, عفايس جدد ماشي غير القديم. شغل toujours كاين l'innovation في هاد la spécialité. Donc نولو شوية ال côté révision. Je pense que لو كان زعما l'étudiant ولا اللي يكون يريفيزي وعنده problème في l'imagination, يدير يخدم هادوك les molécules ولا les cristaux هادوك ولا la forme cristalline تاع exactement, باش تجيه سهله la révision. Oui, c'est faisable, bien sûr. تقدروا بال pâte à modeler. Déjà كان حنا عندنا في ال master M1, je pense دوكا نحاوه, كان كاين. TP, malheureusement, TP بال pâte à modeler وعفايس هكا وين تخدمي des structures. C'est dommage, هي c'est dommage اللي في الماستر درنا TP هكاك, mais اذا حبيتو باش تيماجينيو شويه la structure تقدروا بال pâte à modeler, des cure-dents تخدموا la structure ديالكم. Mais sinon كاين هذيك l'application تاني اللي وريتها لكم قبل هذيك تاني, je pense c'est plus pratique, parce que des fois كي تكون تخدمها تبدا تطيح لك ما تشدش هكا, mais هذيك شغل هو يعطي لك les positions تاع les atomes ومن بعد نتايا راك تشوف التليفون تاعك و en même temps ارسم la maille ديالك, le cube, وارسم تاني les axes x, y, z ومن بعد من الورقه تبدا تخرج les coordonnées. L'imagination هي le seul problème, je pense, اللي كاين في ال cristallographie. Donc لازم ترسم بزاف les cubes وبزاف les atomes وتخرج بزاف les coordonnées ومن بعد توالف تولي تجيك حاجه normale. Oui, je pense c'est la pratique. À chaque fois الواحد يعاود هادوك les structures وكامل après يولي يقدر يماجينيهم même si كان عنده problème في l'imagination. Oui, وماشي غير حفاظه ماشي affaire حفاظه, au contraire شغل كي تفهم برك كيفاش تخرج les coordonnées, après n'importe quelle structure يعطوها لك تقدر تخرج les coordonnées, même في même une structure اللي jamais شفتها, normal. Donc ما عندكمش des questions? Vas-y, رانا نستناو فيكم شاركونا. Yes. Entre la cristallographie et la thermodynamique. Oui, كاينة parce que déjà كي ديري la diffraction تاع les rayons X راكي عندك un rayonnement يروح يلحق les atomes هادوك les atomes يفيبريو. Qui dit vibration dit thermodynamique, donc tout est lié. Je pense que tout est lié, mais ماشي حاجة كبيرة شغل ماشي la thermodynamique اللي قريناها module, mais quand même tout est lié. Déjà la thermodynamique ثاني تلقايها partout, donc oui, لازم تعرفي les bases تاع la thermodynamique, parce que déjà un matériau qui يصرالو un changement, n'importe quel changement, راح يكون عندك كاين la thermodynamique لتما وين كاين un changement physique كاين la thermodynamique. Oui, exactement هذاك اللي يقرا في analyse thermique, parce que وين يطلع من structure ل structure راح تبدل la structure تاعو تكون عندك température وثم يصرى نقول ثم تدخل la thermodynamique. Oui, exactement. Sur le changement à la température ou à la chaleur en fonction de la structure. Oui. Donc, إذا بدلنا la structure, رانا نهضروا على la structure cristalline ou la structure interne تاع le matériau, donc bien sûr كاين un changement تاع la température. Oui. En fait, كامل les modules كاين بيناتهم relation ماشي غير la cristallographie thermodynamique, par exemple l'électrochimie et la thermodynamique, l'électrochimie et cristallographie, donc كامل ما نقدروش نسيباريو. Oui, exactement. على بها في licence نقراو un peu de tout ومن بعد نبداو ندخلو في la spécialité اكثر. لازم في la base تاع كلش. ماتين قال لك اذا ما كاش spécialité يقراو فيها كلش. Spécialité تقرا فيها كلش لا غير تندم عليها لو كان كاينه صح وراك فيها, parce que كيما راك تشوف déjà cristallo برك تلقاها partout. T'imagines نتايا تقرا كلش, c'est trop, c'est pas possible. ثاني الواحد ما يقدرش يكون مليح في كلش, ما تقدرش تعرف كلش bien. Donc il vaut mieux يكون عندك un cristallographe spécialisé في tout ce qui est solide, عندك un thermodynamicien, عندك عندك un électrochimiste. كل واحد عنده خدمة. Donc هي مليحة تكون تعرف كلش. Oui, مليح يكون عندك des informations على كلش, mais باش تقولي لي نكون شغل تعرفي كلش مليح ما صراتش. Spécialisé باش الواحد يعرف exactement وين راه يدور, donc ما نقدروش نخدمو كلش en même temps. Oui. Donc c'est ça, normalement on a terminé. إذا ما عندكمش des questions نكملو et bon courage في la révision كامل. هذا واش نقول لكم, قريب راهم ما بقاش بزاف les examens. Bon courage. هذه هي, merci beaucoup, يعطيكم الصحة اللي حضرتوا معنا اليوم. مازال le troisième jour اللي هو le 17, donc هذه هي, merci beaucoup. Merci.